Mamela ke, umiss unebheganyana yakhe apha. Le bheganyana kamiss kukhona izinto ezilapha phakathi. Ne? Awuzazi wena uba zintoni ezi zilapha phakathi. Kodwa umisi uzayikhupha into and then ke ngoku abize igama. Wena kufuneke udibanise eli gama umiss azale elibizile. Ne? Miss makavule ibhegi yakhe ajonge into uba uza kukhupha ntoni na bhegini yakhe. Bafuna ukwazi abantu uba yintoni esebhegini kamisi. Yintoni le bethu nani? Isnake yintoni ngesiXhosa? Inyoka. Yinyoka lena yintoni? Masizameni ke ngokuqhwaba eli gama lithi inyoka. Linda? Inyoka. Siqhwabeka ngaphi eli gama lithi inyoka? Khazimla. Siqhwabe ngaphi Khazimla? Unyanisile, siliqhwabe kathathu. Khawuphakame ke Khazimla, usuxhumele kathathu, ubize eli gama lithi inyoka. Inyoka. Ah ah. Qhuma kaloku be kathathu. Inyoka. Inyoka. Phinda. Inyoka. Nantso ke uqhumile ukhazimla kangaphi? Kathathu. I ba ba tha ne. Ntoni entle? Ibhathanat. Uthi ibhathanat uyentle, unyanisile? No. Yintoni impendulo? Butterfly. Yibutterfly. Ibutterfly sithi yintoni ngesiXhosa? Ewe, awuvayo? Iblood. Udibanise ligama. Khamncede usakhe. Blade. Oh, blade. Mandiphinde ndilibize eli gama. I ba ba tha ne. Khawubize iviwe. Andikuva iviwe? Ibhabhathane. Very good. Ibhabhathane. Jonga kumisi ke ngoku. Mamela ke mntanam, into ozawuyenza ne? Uzawufaka isandla ne? Ungayikhuphi into ne? Uzayibamba nje. And then ke ngoku ulophula igama. And then bona bazalichaza uba yintoni leyo. Ungababonisi uba yintoni na. Ubambe nje apha kuwe and then uphule igama. Faka ke isandla sakho. Ibaluni. Bafuna udibanisa igama. Usakhe? Baluni. Phinda? Baluni. Ibhaluni. Unyanisile. Khupha mntu amayibone ke. Nantsa ibhaluni. Ngubani omnye wokugqibela? Nawe usakhe. Uzayifaka isandla, uyibambe loo nto and then ubize igama lakhe. Ungayikhuphi, uzayikhupha xa sebelibizile uba yintoni leyo. Ika. Phinda? Ikaw. Entle? Ikawusi. Ikawusi. Unyanisile, nantsi. Very good boy. Ikawusi, nantsi. Ikawusi. Khani ziqhobeleni izandla bethunani. Good.